Konsellu Polisiamentu Komunitáriu hamutuk na'in 75, husi suku tolu hanesan Bidau Akadiru Hun, Bidau Lecidere no suku Grisenfor, hetan formasaun husi Komandu Munisípiu Dili. Formasaun ne'e hala'o iha Komandu Munisípiu Dili, kuarta ne'e. Hafoin remata formasaun ba membru Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, segundu Komandu Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Polísia Euclides Belo ba jornalista sira dehan, formasaun ne'e hodi identifika problema no mós prevene konflitu iha suku laran. Ami fala de'it ba sira seluk. Sira ne'ebé maka liu ona, kada vez ke sira ladún entende di'ak, tékniku atu fó informasaun be, ami liuhusi informasaun ne'e, sira-nia xefe suku sira líder, ami sai ekipa traballu, ida ke bele, oinsá mak pasa informasaun, simu informasaun, hatutan informasaun, oinsá mak kolabora autoridade polisiál halo operasaun. KPK 100% Dili la'o di'ak, ne'e, la'o di'ak. Sira fó apoiu tebes, tanba ne'e sira iha feto mane, mai partisipa, sira antuziazmu tebes para bele hatene knaar KPK tuir manuál ne'ebé. Daudaun ne'e KPK hamutuk hira ona mak iha Dili laran? Oh, agora daudaun kuandu formasaun ne'e remata ona, iha katak suku iha Dili, kapitál Dili, bele remata ona. Só hela Ataúro mós iha rua, Ataúro mós iha rua, sei ba tan formasaun sira para kompleta ke dentro de fulan ida. Totál hira ona, totál membru? Ne'e totál tanba iha suku balun bele to'o 100, balun 25, balun 35, ne'ebé númeru boot tebes. Euclides informa, knaar loroloron Konsellu Polisiamentu Komunitáriu iha suku maka ajuda PNTL halo identifikasaun, mediasaun no komunika ho autoridade lokál hodi fahe informasaun ba prevensaun krime iha komunidade. Iha fatin hanesan, xefe suku Bidau Lecidere, Luis Rebelo Soares Pereira dehan, ohin halo abertura ba treinamentu Konsellu Polisiamentu Komunitáriu, espera katak hafoin membru Konsellu Polisiamentu Komunitáriu sira tuir formasaun ne'e, bele fila ba suku garante estabilidade iha suku laran. Oke, di'ak. Agora daudaun komesa ohin abertura ba treinamentu ne'ebé ita iha. Ita-boot sira hatene iha fulan hira liubá mós hala'o fulan agora ba ha'u. Lista Akadiru Hun, lista prezensa, Akadiru Hun. Ba ha'u, ha'u garante katak wainhira ha'u-nia be membru KPK sira hetan treinamentu ne'e durante loron tolu. Ha'u-nia sira tun ba iha ha'u-nia suku mós, ha'u iha garante, iha ha'u-nia suku laran rasik sei la mosu konflitu. Alberto Menezes, STL News.